Gadewch i ni weddio. Diolch yn ydi o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod y gerdd y fron. I ni yn cyflwyno'n hoedfa i'th ofal di ac yn gofyn i'th bresenoldeb fod yn real i bob yr un ohonom. Tyrd bendithion i nawr diogela'n hamser i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau fel y gwyddoch chi ni'n parhau fethu cymryd casgliad ar y sil. Os hoffech gyfrannu tuag at y gwaith mae croeso chi gysylltu â fi neu un o'r stwardiaid. Fe iddyn hoedfa nesaf, os dyw ei mynd pnawn sil am hanner awr wedi 3 yma yn yr brif adeilad. Gadewch i ni nawr droi at air Duw. Llyfr yr Actau, pennod 27. Nawr, ni'n edrych ar yr holl bennod, ond o ran darlleniad, gen i ddechrau yn adnod 13 ac yn darllen hyd adnod 25. Felly Actau 27 ac yn dechrau darllen adnod 13. A phan chwythodd y deheuwynt yn araf, hwynt hwy, yn tybied cael ei meddwl gan godi hwyliau a foriasant heibio yn agos i Creta, ond cyn nemor cyfododd yn ei herbyn hi wynt tymheslog yr hwn a elwyr Ewroclidon, a phan gipiwyd y llong ac heb allu gwrthwynebu'r gwynt, ni amroesom ac a ddygwyd gyda'r gwynt, ac wedi i ni redeg Goris Ynys Fechan a elwyr Clodia, braidd y gallasom gael y bad. Yr hwn a godasant i fyny ac awnaethant gynorthwyon gan wrau Gysur llong oedd i dani a hwy yn ofni rhag syrthio o'r ysgyn a'r signdraeth wedi gostwng yr hwyl a ddygwyd felly. A ni'n flin iawn arnom gan y dymystol, drannoedd hwyas gyfnhasant y llong. A'r trydydd dydd bwriasom a'n dwylo'n hunan daclau'r llong allan, a phan nad oedd na hael na ser yn ymddangos dros lawer o ddyddiau, a thymystol nid bychan yn pwyso arnom, pob gobaith y byddem cadwedig a ddygwyd oddi arnom o hynny allan. Ac wedi bod hir ddirwest yna y safodd Paul yn ei canol hwy ac a ddywedodd, ha wir chwi a ddylasech wrando arno fi a bod heb ymado o Creta ac ennill y sarhad yma ar golled. Ac yr awr hon yr wyf yn eich cynghori chwi fod yn gysurus, cynnes ni bydd colled am einioes un ohonoch, ond am y llong yn unig. Gan y safodd yn fymil yn os hon angel Duw, yr hwn am piau a'r hwn yr wyf yn ei addoli, gan ddywedyd, nac ofna Paul, rhaid i ti sefyll ger bron Cesar, ac weler hoddes Duw i ti yr rhai oll sydd yn morio gyda thi. Am hynny, ha wir, cymerwch gysur, can ys yr wyf i yn credu i Dduw, mae felly y bydd yn ôl y modd y dywedwyd i mi. A bydd y bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw am y fraint yma cael dod gerdd y fron ac yn llawenhau am bob un cyfle o cael dod atat ac yn gwybod ein bod yn gallu dod yn hyderus nid yn ein gallu neu'n nerth neu'n gweithredoedd ni'n hunan ond yn dod trwy heiddiannau ac enw yr arglwydd Iesu Grist ein gwaredwr ac felly o Dduw i ni yn diolch mai trwy yr hyn a wnaeth trosom ni i ni yn gallu dod ata ti. Yr hyn a wnaeth trar y ddear yma iddo gyflawni'r holl gyfraith yn ein lle ni, iddo gymeryd ein cosb am ein methiant ni i gadw'r gyfraith. Ac yna o Dduw iddo atgyfodi ar y trydydd dydd yn dangos ei fuddigoliaeth dros Satan, dros uffen, dros y bedd, dros bechod, dros yr holl yma ein mwy ni. Ac felly o Dduw, oherwydd yr hyn a wnaeth y dyfab, oherwydd i ti edrych arnom, ac i'r drindod y cyn llunio'r byd ac yn lledu'r nefoedd wen o Dduw yn y cyfarfod rhyfeddol hwnnw trefnwyd ffordd y bydde pechaduriaid yn cael etifeddu bywyd tragwyddol ac felly ni yn diolch am ffordd iachawdwriaeth, yn diolch am yr efengil sanctaidd ac yn gofyn i ti o Dduw i beri y bydd ein calonau ni yn llamu oddi i fewn wrth i ni ystyried y ffordd yma unwaith eto, wrth i ni ystyried y ffordd i ti ddarparu'r y ffordd iachawdwriaeth yma ein mwy ni, y bydde ti'n ein helpu ni i dyfoliannu di ac i ddiolch i ti am faddeuant pechodau, am fywyd tragwyddol, am heddwch a Duw. Felly o Dduw i ni'n cyflwyno'n hoedfa i ti, ni'n cyflwyno'n cenedl a'n glad i ti o Dduw, i ni'n gofyn i ti drigarhau wrthym, i ni yn tristau wrth i ni edrych o'n cwmpas ni o Dduw a gweld sil arall,
ar ôl blwyddyn o ddew wrth i ni ystyried yr hyn sydd wedi digwydd ac eto dal y diffyg diddordeb i ddod i ti geisio dy wyneb. Dal y codi dwrn tuag at y ti ac yn dweud nad oes neb yn mynd i cymryd diwrnod o'r wythnos oddi arnynt o ddew. Y mae'r sefyllfa yn drienus, y mae'r sefyllfa yn dorcelonus, ac o ddew wrth i ni feddwl am bobl mor agos at dragwyddoldeb ac eto dal heb troi at y ti. I ni yn gofyn i ti o ddew trwy nerth yr ysbryd glân i ddod lawr i'n plith a bydde ti yn tywallt y bendith arnom yma yn ystod yr oedfa hon ac yn ystod yr holl ddydd a bydde ti yn arwain ni yn ein hyddoliad ac yn bendithio ni ac yn bendithio'n gwlad unwaith eto. Felly tyrd i'n plith, tyrd lawr a nerth yr ysbryd glân i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch ni aros ar ein heistedd i wrando ar recordiad o emyn 381 o fe enaid cod dolwg gwel yn amlwg ben y bryn, lle bu Iesu'r cyfaill ffyddlon dan yr hoelion dir cyn hyn. Gyn ni aros ar ein heistedd 381. Wel, gydwch ni droi at Actau 27 ac adnod 25. Am hynny, ha wir cymerwch Gysur canis yr wyf fi yn credu i Dduw, mae felly y bydd yn ôl y modd y dywedwyd i mi. Nawr, yr oedd Paul unwaith eto yn wynebu taith ar long. Nawr, mae unrhyw daith ar long yn gallu bod yn eitha brawychus, yn enwedig os ych chi ddim yn gallu nofio, ond hyd yn oed i rai sy'n gallu nofio. Mae e dal yn codi llawer o gwestiynau i chi yn dechrau meddwl, a yw e'n saff, a yw'r llong yma yn mynd i gyrraedd pen y taith. Ac petai chi mynd ar long a petai'r gwyntoedd yn chwythu, mi fyddech chi heddi yn eitha ofnus. Ond dychmygwch beth oedd y fel yn y dyddiau hynny. Allan ar y moroedd mawr, a'r storm yn dechrau ac yn cynyddu'r tonau yn dechrau cynyddu. Mae'n anodd dychmygu'r peth, mae'n anodd dychmygu beth fydde'r teimladau y fydde'r rhai sydd ar y llong yn ei deimlo. Nawr, oedd Paul wedi teithio cryn dipyn, ond tro yma roedd e fel carcharor yn mynd i Rifain. Ac mae hanes y taith yn profi i fod yn un heriol ac yn un llawn treialon. Ac yn un deall i lyg cael mynd gyda Paul fel help ar y daith. Mae carcharor oedd e, yr oedd hawl cael mynd â cydymaeth gydag e i'w helpu fe ar hyd y daith. Ac yr oedd Julius y cynwriad yn gyfrifol ar y llong am y carcharorion a'r grawn y nwyddau oedd yn cael ei glido ar y llong. Nawr, o'r darn, os ych chi'n darllen y darn, mae'n amlwg fod Paul yn fawr i barch gan y rhai oedd yna, gan y cynwriad yn arbennig.
Falle bod yr cynwriad yma Julius yn sylweddoli, falle'n credu nad oedd Paul yn euog o ddim tor cyfraith. Falle dyna oedd ei farn ni'n gweld yn y drydedd adnod, a thran oedd ni addygwyd i weired i Seidon, a Julius a ymddig yn garedigol tuag at Paul ac arroddus iddo genad i fyned at ei gyfeillion i gael ymgeledd. Yn caniataodd i Paul i fynd oddi ar y llong at ei ffrindiau i cael siarad yn nhw, cael bwyd ac yn y blaen. Ac felly'n amlwg fod yn teimlo fod yn gallu ymddiried yn Paul, nad oedd yn berig i neb. Mae'r hanes yn dangos i'r tywydd fygwth newid, bod storm ar y ffordd, ni'n darllen yn yr 8fed adnod, ac wedi ni yn bryn fyned heibio iddi, ni addeithom i ryw le a elwyr y porthladdoedd prydferth, yr hwn yr oedd dinas Lasea yn agos iddo. Nawr, yr oedd y porthladdoedd prydferth yma. Yr oedd y man hon yn le da pan nad oedd storm. Os ych chi wedi bod ar eich gwyliau, dwi wedi bod i'r ardal yma, ddim yn bell o'r ardal yma siwr o fod, unwaith neu ddwywaith, ac mae'n rhaid i fi ddweud, mae yn bert, hael yn tywynnu. I chi gallu deall hefyd bod yn wyntog. Dwi wedi bod ar Ynys Creta, ac credwch i fi, mae yn wyntog, yn ganol yr haf. Roedd yn braf, ond mae dal na wynt yna. Dychmygwch be mae fel yn y gaeaf pan mae yna storm ar fi'n dod. Siwr o fod yn codi dychryn ar unrhyw un. Ond roedd y man yma yn lle prydferth, lle braf, allwch chi ddychmygu lliw y dŵr, rhyw las wyrdd a rhywbeth hyfryd amdano fe. Ond ddim yn le da pan bydde storm, achos doedd dim cysgod yno. Pan fydde'r gwyntoedd yn codi, doedd e ddim yn le da ble roedd nhw ar y pryd. Dim lle i aros y misoedd y gaeaf. Felly roedd pawb oedd yno'n gwybod hynny. Doedd e ddim yn lle addas i aros. Felly dyna'r cyd-destun i'r darn. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y pennawd cymerwch eich cynghori, yn ail cymerwch eich cysuro, ac yn fyr yn drydydd cymerwch eich rhybuddio. Wel, yn gyntaf, cymerwch eich cynghori. Edrychwch ar y 9fed adnod. Ac wedi i dal mo amser fyned heibio a bod morio weithiau'n yn enbyd, oherwydd hefyd ddarfod yr ympryd weithiau'n, Paul a gynghorodd, hynny yw, mae'n dweud nawr, mae'r amser o'r flwyddyn, yr adeg honno o'r flwyddyn, yr ymprydio wedi dod i ben ac yn y blaen, yr oedd yr amser o'r flwyddyn, y misoedd yr oedden nhw yn ddibryd hynny, yr oedd tywydd yn troi. Felly mae Paul yn cynghori adnod 10, gan ddywedyd wrthynt, ha wir yr wyf yn gweled y bydd yr hint hon ynghyd â sarhad a cholled fawr, nid yn unig am y llwyth a'r llong, eithyr am ein heinioes ni hefyd. Mae'n dweud, dwi'n gweld, mae yna broblem yn codi. Tywydd yn mynd i droi, mae yna berig yn mynd i ddod i'n heiddo ni, i'r nwyddau, ac i ni fel pobl, ein cyrff ni'n mynd i frifo, mae yna berig yn mynd i ddod. Nawr, yr oedd Paul, ni'n gwybod, yn deithiwr profiadol, yn barod bu ar y môr yn aml. Mae e wedi hefyd profi sawl llongddrylliad. 2 Corinthiaid 11:25. Tair gwaith ym curwyd a gwiail, unwaith ym llabyddiwyd, teir gwaith y torodd llong arnaf, noswaith a diwrnod y bîm yn y dyfnfor. Felly roedd e yn gwybod am beth oedd e'n sôn. Roedd e wedi bod mewn sawl llongddrylliad ac oedd e wedi bod yn y môr dros nos. Nawr dychmygwch hynny. Llongddrylliad, chi wedi mynd dros yr ochr, chi yn y dŵr, tonnau anferth, siwr o fod yn gafael ar ddarn o bren, ac yn gobeithio, chi'n arnofio yno, ac yn gobeithio gweld tir sych maes o law. Nawr oedd e wedi cael y profiad hynny, ac wedi goroesi. Nawr, gwebu Paul y byddai angen gwneud penderfyniad o ble i dreulio'r misoedd gaeafol. Nawr, dyw Paul ddim yn dwp. Mae'n ffaith yr oedd yn un o'r pobl fwyaf galluog sydd wedi rhodio'r ddeiar. Ac roedd e'n brofiadol fel un oedd wedi teithio ar y môr hefyd, ac yn brofiadol yn y byd llongddrylliad. Felly'r cyfan, mae'n gweiddi mas bod Paul yn gwybod am beth oedd yn sôn.
Roedd e hefyd yn gwybod doedd y porthladdoedd prydferth yma ddim yn lle da i eiafu, i fod yno dros misoedd y gaeaf. Angori, chi eisiau porthladd lle roedd yna ddigon falle o dir uwch eich pen chi, digon o greigiau, digon o gysgod o'r gwynt. Roedd chi eisiau rhywle byddai'r llong yn saff wedi angori yn y dŵr na fydde'n cael ei chwipio yn erbyn y creigiau ac yn y blaen. Doedd chi ddim eisiau lle roedd yn borthladd hyfryd ar gyfer diwrnodau o'r haf. Roedd oedd e'n sylweddoli, dim dyma'r lle y dylsech chi fod. Ond serch hyn, roedd Paul hefyd yn gwybod, a phawb ar y llong, pob un yn gwybod nad oedd yn le da, diogel, ond roedd Paul yn gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd. Doedd e ddim yn llesol iddynt adael y llong yno, a mae'n cynghori hwy ar hoswch yma. Achos oedd e'n gwybod, mae yna storm ar y ffordd ac mae yna niwed yn mynd i ddod i'r llong ac i chi fel pobl. Ond oedd e hefyd yn gwybod, yn naturiol, nid dyma'r lle dylech chi aros. Roedd e'n gwybod hynny. Roedd e'n gwybod, byddai fe'n siarad gyda pobl, byddai fe'n edrych arno fe, yn dweud, dyw fan hyn ddim yn le da i aros trwy'r gaeaf. Mae'r llong mynd i fod mewn perigl, ni'n mynd i golli'r nwyddau. Dylsen ni ddim aros fan hyn, mae eisiau ni mynd i rhywle arall. Ac felly mae'n cynghori nhw, yn gwybod, fydden nhw gyd yn edrych yn hirt arno fe. A mae'n trial egluro iddyn nhw, bod yna beryg ar fi'n dod. Bydden nhw'n colli'r holl eiddo. Ac efallai bydden nifer ohonyn nhw yn cael ei brifo am rybydd. Yn sicr yr oedd Paul yn fawr i barch ac siaradodd gydag awdurdod. Mi fydde fe di gallu siarad gydag awdurdod ar unrhyw bwnc. Ac mi roedd yn ddyn arbennig a mi oedd y cynwriad yn sicr yn ei barchu fe. Ac yn gyntaf o ran ei brofiad ar y môr, falle byddech chi'n meddwl bod hwnna'n ddigonol. Ac felly ar sail hynny, yr oedd lle gan y cynwriad Julius i'w wrando arno, ac hefyd y capten a'r peilot, mi roedd ganddyn nhw le i aros am eiliad a meddwl beth y mae'r dyn yma, am beth y mae'r dyn yma'n sôn. Y mae hwn, dwi ddim yn siarad dwlu fel arfer. Mae yna rhywbeth arbennig am y dyn yma. Mae yn ceisio'n darbwyllo ni i beidio adael y lle diogel yma, yn gwybod na fydd yn ddiogel mewn chydig o ddyddiau. Pa mae'r gwynt yn codi, nid yma'r lle, mae rhaid i ni fynd bellach lan yr arfordir. Nawr, mi roedd Paul yn gwybod ac mi roedd pawb ar y llong yn gwybod. O ran profiad y môr, yr oedd y capten, yr oedd y peilot, yr oedd y cynwriad yn gwybod tipyn mwy na Paul. Yn sicr, achos nid morwr oedd Paul. Ond yr oedd na rhywbeth arbennig am Paul ac y ffordd yr yn siarad, ond hyd yn mwy felly ar yr adeg hon. Yr oedd ganddo awdurdod gan yr arglwydd i ddweud be nath e. Cafodd Paul wybod mewn modd proffwydol y bydde niwed yn dod os na fydden nhw'n aros yno, nad oedd unrhyw beth yn dweud mae doeth oedd aros yno. Yr oedd Paul yn gwybod trwy arweiniad yr arglwydd, fe gafodd yr ysbryd proffwydol yma'n do. Na fi'n gwybod roedd yr rhai oedd ar y llong ddim yn sylweddoli hynny. Ond yr oedd na fath bresenoldeb gan Paul, fe ddylsen nhw wedi di gwrando arno fe. Dylsen nhw am eiliad wedi meddwl, ddylen ni wrando ar hwn, bod ni o ran ein profiad ni'n gwybod yn well, bod ni'n gwybod mae pethau eraill dylsen ni'n neud. Yr oedd yr arglwydd yn amlwg gydag Paul. Bydde'r llongwyr, y capten, y cynwriad, Paul yn gwybod nad oedd yn ddiarol felly, yn y cnawd felly, yn debygol na fydde neb yn gwrando arnyn nhw, gan mae saffoch oedd chwilio am lle gwell i ffinus, a oedd 40 milltir ar hyd yr arfordir i'r gorllewin. Roedd pawb yn gwybod dyna'r lle gorau i fynd. Dim ond 40 milltir oedd rhaid mynd. Yn sicr i chi, mi fydde Paul yn gwybod, mae'n gwneud synwyr. Dim ond 40 milltir. Mae'n edrych yn weddol ar y funud. Beth am i ni fentro am ffinus ac byddwn ni'n gallu aros am y gaeaf. Mae'n saff yna. Byddwn ni'n gallu roi'r angor i lawr a fydd y llong yn saff, fydd y nwyddau yn saff, fydd y carcharorion yn saff, fydd popeth yn saff. Ac roedd pawb yn gwybod hynny. Ond yr oedd yr arglwydd wedi siarad gyda Paul. A wedi dweud oedd Paul, mae yna storm yn dod
a fe fy'n agolled eiddo a niwed corfforol. Adnod 11. Eithir y cynwriad a gredodd, sylwch, I lywydd ac I berchen y llong yn fwy nag i'r pethau a ddywedyd gan Paul. Fe wrandawodd y cynwriad, roedd yn hoffi Paul, ac roedd yn parchu Paul, roedd yn meddwl mae'r capten yn gwybod yn well. Ac ar un lefel, roedd y capten yn gwybod yn well. Mi roedd Finis yn lle gwell I angori ar gyfer y gaeaf. Ond gafodd Paul neges gan yr arglwydd. Mae gwell oedd aros ble roedden nhw. O amdriennu na randawson nhw ar Paul. Ond nid yn unig fe nath wrthod gwrando, nid dim ond y cynwriad, sylwch adnod 12, a chan fod y porthladd yn anghyfleus I eiafu, doedd ddim y porthladdoedd prydferth yma, doedd ddim yn gyfleus I eiafu, yr rhan fwyaf ar oesant gyngor I ymado oddi yno hefyd, os gallen rhyw fodd gyrheiddydd hyd Finis I eiafu yno, yr hwn sydd porthladd yn Creta ar gyfer y deiau orllewin, a'r gogledd orllewin. Roedd yn well, roedd pawb, y mwyafrif hynny yw, roedd y mwyafrif yn meddwl mae lot yn well I ni drio, mentro, achos mae'n gwneud lot fwy o synwyr. Mae yn well I eiafu yno. Felly nid dim ond y cynwriad, nid dim ond y capten, nid dim ond y peilot, perchenog y llong, nid dim ond rheina, ond roedd y mwyafrif ar y llong yn cytuno. Pidwch â gwrando ar Paul. Gwrandewch ar yr arbenigwyr. Mae'r arbenigwyr yn gwybod yn well ond ydyn nhw. Maen nhw'n deall I pethau. Maen nhw'n gwybod beth yw'r stormydd yma. Maen nhw'n gwybod dim ond 40 milltir sy'n eisiau mynd. A felly y gwneithant pan dath y cyfladod 13. A phan chwythodd y deheuwynt yn araf, hwynt hwy yn tybied cael ei meddwl gan godi hwyliau a foriasant heibio yn agos I Creta. Yr oedd yn emdrych fel bod yna llygedyn bach o obaith, bod yna mymryn bach o dawelwch, ac nawr beth am yn I fentro? 40 milltir. Dyna gyd sy'n rhaid I ni wneud I fynd ac angori ar gyfer y gaeaf a fyddwn ni gyd yn hapus ac yn llon am 3 mis o leia tan bod y tywydd yn gwella. A felly dyna fe wnaethon nhw. Fe wnaethon nhw fynd am Finis. Gai ofyn, sawl un sydd wedi derbyn cyngor dros y blynyddoedd gan bobl diwiol. Efallai cyngor ar sawl mater, ac ymddengys fel y peth gorau, falle yn ariannol, neu y peth gorau o ran swydd, bydde dilyn cyngor y byd, y mwyafrif. Ond chi wedi gofyn i'r gweinidog, chi wedi gofyn i'r henuriaid, chi wedi gofyn I Gristion eiddfed efallai am gyngor, ond yna mae pawb arall, athrawon, darlithwyr, cymdogion, ffrindiau gorau, wedi cynghori, mae dwna ddim yn neud synwyr, gwnewch hwn, mae hwn yn fuddsoddiad ariannol llawer gwell, os newch chi fynd ar hyd y trywydd yma. Ac eto, cyngor yr un diwiol, yn ymddangos I fod yn groes i'r graen, ac eto, y cyngor doethaf, gan ei fod yn dod o'r diwiol, yn aml iawn. O na, dilyn yr hyn y mae'ch calon eisiau, yr hyn a ddaw a diogelwch ariannol, falle swydd gwell, mwy o bleser I chi, a dyna beth y mae pobl wedi dewis. Nawr, mi fydden ni yn gallu tystio I hyn yn ystod fy mywyd I, fel un, falle, a fagwyd ar eilwyd lle mae'r nhad yn weinidog ac wedi gweld pobl, cannoedd o bobl yn dod trwy'r eglwys, a sawl un dwi wedi gweld sydd wedi dod fyny ac yn gofyn am gyngor, ond yn gwybod bod nhw wedi dod I ofyn am gyngor, dim ond I ticio'r bocs, achos o'n i'n gwybod yn gallu dweud, a fi fel plentyn neu'r person ifanc, yn gwybod, dwi ddim yn credu bod nhw eisiau'r cyngor, maen nhw dim ond yn ticio bocs. Achos be bynnag mae'r gweinidog yn mynd I ddweud, nid dyna be maen nhw eisiau. Maen nhw'n mynd I fynd gyda'r barn y byd. Yn dewis y llwybr pleser. Dwi wedi gweld sawl un yn dilyn y llwybr yna. Bron iawn, dwi'n mynd dweud y mwyafrif yn y dyddiau yma, ond ddim yn bell o'r mwyafrif yn yr oes hon, lle ni nawr. Mwyafrif dwi'n dod ar ei traws, fe ddewiso nhw gyngor y byd cyn dod I ofyn i'r diwiol am gyngor. Sawl gwaith dwi wedi dweud hyn ymlith y pobl ifanc, yn arwain cwrdd y pobl ifanc, sawl gwaith y mae pobl ifanc yn dod I fyny ofyn am gyngor,
dim yn aml iawn. Dim yn aml dwi wedi clywed pobl ifanc gofyn am gyngor, ond eto gyd, maen nhw'n gwneud y dewisiadau, ac yn mynd ble mae'r byd yn ei gynnig ac yn ei roi cyngor. Ond y sicr pan yn dod yn fater yr enaid, na fyddech chi'n gwrando ar y diwiol i alw ar yr arglwydd am arweiniad yn hytrach na dilyn eich deheuadau, sawl un sydd wedi dewis coleg, prifysgol, cyn ystyried yr enaid. Mwyafrif tybiwn ni. Sawl un sydd wedi darllen prospectus y brifysgol, mae'r lluniau yn bert, mae'n edrych yn gyffroes, bywyd nos, gwell na nunlle arall, maen nhw'n dweud. Lluniau partion, lluniau pobl yn ei pob math o bethau. A'r cwrs, dyna'r cwrs, dyna'r union cwrs, dyna'r un sydd yn mynd i fy nhaflu fi flaen i'r flaen y gad. Yr un sy'n mynd i roi fi ar ben yr ysgol, a mae'r cwrs yma'n well ag unrhyw beth arall. Ac i chi'n gweld, dyna'r brifysgol, dyna'r dewis cyntaf. Mae'n rhaid chi dewis 5, chi'n crafu'ch pen, ble mae'r ail lle mwyaf deniadol, y gorau o ran fy ngyrfa, y gorau o ran fy mywyd cymdeithasol, ac maen nhw'n edrych lawr yr rhestr, nhw'n rhoi 1, 2, 3, 4, 5. A gai ofyn hyn, faint sydd yn gwrando nawr, sydd yn gwybod, petai yr rhai hynny di gofyn, fel y cwestiwn cyntaf, ble yw'r lle gorau i fy NID? Ble yw'r lle gorau i fy mywyd ysbrydol i? A dyna'r lle cyntaf sydd yn mynd lawr, a'r ail, a'r trydydd, a'r pedwerydd, a'r 5 dewis yn y brifysgol. Ond tybiwn ni nid llawer sydd yn gofyn y cwestiwn hynny. Sawl un sydd wedi penderfynu cyn prynu tŷ. A yw'r tŷ yn mynd i fod yn llesol i fy NID, neu ydyn nhw'n prynu tŷ chydig bach bellach allan o'r ddinas, a nawr, efallai, os law ifanc i nhw, a maen nhw'n cael plant, a na mae rhy bell i ddod i'r cwrdd, pobl ifanc, mae rhy bell i ddod i'r ysgol Sul, mae rhy bell i ddod i'r cwrdd pnawn Sul, neu beth bynnag yw e. Achos beth? Achos nhw wedi prynu tŷ, ond mae'r tŷ mor bert. Mae'n o wlad. Sdim llygredd yno. Mae'n dawel. Mae gen i olygfa. Dyn nhw ddim wedi ystyried yr enaid, ac yna maes o law, chi ddim yn gweld nhw yn y cwrgweddi dim mwy. A plant yn sicr, chi ddim yn gweld nhw. A beth sy'n digwydd y plant? Maen nhw'n fydol. Maen nhw'n tyfu lan yn fydol. Beth am cymar bywyd? Dwi wedi digwydd felly hefyd. Falle rhywun yn rhoi cyngor i rhywun. Petai nhw wedi dod lan a wedi gofyn, ydych chi'n credu bod y berthynas yma'n llesol i fy NID? A petai nhw wir eisiau gwybod yr ateb. A falle dweud, wel, byddwn ni'n dweud am y tro, arhoswch i weld os yw honno neu hwnnw yn dod i'r cwrgweddi bob wythnos. Arhoswch i weld os yw honno neu hwnnw yn ymwahanu o'r byd. Arhoswch i weld os yw honno neu hwnnw'n cadw'r sabath. Os yw nhw'n selog i'r arglwydd, ac yna gadewch i ni aros am gyfnod i weld, ydy'r rhain yn mynd i fod yn llesol i'ch enaid chi, ac yna, falle bod sel bendit diw ar y berthynas, ond na, tro ar ôl tro beth sydd yn digwydd, mae yna llong ddrylliad yn digwydd, maen nhw'n dod, ac maen nhw'n gwrthgilio, ac maen nhw'n mynd i'r byd, be maen nhw'n dangos, efallai na chredo nhw erioed yn y lle cyntaf, efallai doedden nhw ddim wedi dod i gredu. Ac doedden nhw ddim wedi gofyn am gyngor. Efallai fe wnaethon nhw ofyn am gyngor a tic yn y bocs, ond wnaethon nhw ddim dilyn y cyngor. Beth? Chwant y cnawd wedi dod i'r blaen. Efallai cael arian mawr yn y coleg, yn y brifysgol, swydd dda ar ôl y brifysgol. A dyna beth oedd yn bwysig. Sawl un sydd wedi gwrando, wedi clywed cyngor y diwiol, ond ddim wedi gwrando. Dyma be nath rhain. Fe nath rhain gwrthod yr apostol Paul. Gwrthod yn wrando. Allwch chi gyfiawnhau'r peth, achos oedd e yn gwneud synwyr. Oedd Paul yn gwybod bod gwneud synwyr, mae'n gwneud mwy o synwyr i fynd i ffinis. A'r un peth â chi, a rhai sy'n gwrando, yr un peth allan ni ddweud hyn i chi, ambell waith, dwi ddim yn gwneud synwyr ariannol, efallai gewch chi ddim swydd cysol os ewch chi brifysgol arall, efallai os ewch chi di arall, bydd e ddim mor grand, ond un peth sy'n sicr, falle bydd eich enaid llawer gwell bant, wrth fod yn agosach, efallai wrth beidio mynd i'r brifysgol honno, ac aros adre neu mynd i brifysgol lle mae yna eglwys ffyddlon. Falle gewch chi ddim swydd dda, falle gewch chi ddim cyflog anferthol, ond un peth fydd yn sicr fyddwch chi fwy o fydd i'r eglwys, a'r eglwys yn fwy o fydd i chi. Ond dyw e ddim yn bwysig nag i.
Be sy'n bwysig heddi? Nid yn siŵr bod ni'n cael y swydd orau, y tŷ orau, y cyflog orau, y partner i chi meddwl sydd orau, ac eto gyd, dyw e ddim. Bob tro nag yw e. Wel, y pennawd cyntaf oedd, cymerwch eich cynghori. Sym llawer yn cymryd cyngor heddi nag oes. Dwi ddim wedi gweld llawer sy'n cymryd cyngor heddi. Oni bai bod yn siwtio hynny yw. Nawn nhw gymryd cyngor os yw e'n union beth i chi eisiau clywed. Ond yn aml iawn, ddim yn cael ei cynghori. Wel, symud o'n i mlaen, cymerwch eich cysuro. I Paul fod ar y llong, ei brofiad, ei ddiwioldeb, ei awdurdod, a phresenoldeb yr arglwydd yn sicr gydag e. Ni wrandawsant. Ac wrth gwrs, arweiniodd hyn hwy i berygl. Fe arweiniodd hwn hwy i llongddrylliad. I ni'n gallu dweud hyn dro ar ôl tro. I ni'n gallu gweld e. A ni wedi weld e dros y blynyddoedd. Ni'n gweld pobl yn gwneud penderfyniad a ni'n gallu dweud, mae hwn yn mynd i arwain i llongddrylliad eu heneidio nhw. Fe fydd rhain yn gwrthgilio os fuon nhw'n gredu erioed yn y lle cyntaf ta beth. A mae'n digwydd bron iawn bob tro. Bydych chi'n gallu symud ymlaen fel chi'n gwneud a teclyn ar y teledu 10 mlynedd, 20 mlynedd yn gloi. Fyddech chi'n gallu gweld ble fydden nhw, ddim yn agos i ble ddylsyn nhw fod. Y byd wedi cael y fath effaith arnynt. Pam? Achos gwrthod gwrando ar gyngor gair Duw. A dod 14, ond cyn nemor cyfododd yn ei herbyn hi wynt tymheslog yr hwn a elwyr eiro Cludon. Cyn llawer, doedd ddim lot o amser nag oedd, achos 40 milltir o dyn nhw fynd. 40 milltir o dyn nhw fynd. Felly doedd e ddim wedi cymryd lot, ond wedi mynd mas, a beth wedodd Paul fydd yn digwydd? Fe ddigwyddodd e. Ond wrth wrthod y cyngor, cawsant ei hunan mewn peryg enfawr. Grandewch ar Salm 106 a 15. Ond ydyw hwn yn wir, ac fe aroddes ei dymuniad iddynt. Eithir fe anfonodd gilni i'w henaid. Fe gafodd y bobl beth o'n nhw eisiau, ewn ni mas i'r môr. Sawl un fydd yn gallu tystio yn rhagwyddoldeb bydd yn derbyn cyngor gan y diwiol, arweiniad yr arglwydd, ond ni wrandawsant. Sawl un fydd yn gallu dweud hynny, llawer, gormod. Ac ar y cychwyn efallai ymddengys o popeth yn iawn, efallai mae flwyddyn gyntaf, popeth yn iawn, i chi ddigon hapus efallai gyda'r rhai, maen nhw dal i ddod i'r capel hyd yn oed. A dod i ambell i gwrgweddi, dyna'r patrwm fel arfer, ambell i gwrgweddi, mwy na peidio, ond yna mae'n dod yn mwy na peidio, dyn nhw ddim na. A mae hwnna'n cymryd chydig wythnosau misoedd fel arfer, dyna'r patrwm fel arfer. Yna ambell i oedfa ar y Sul. Lle falle bod yna 2, mae'n mynd lawr i 2, a mae'n mynd lawr o 2, mae'n lawr i 1, a cyn i chi wybod dyn nhw ddim yn dod i ddim byd am bythefnos, maen nhw'n dod am un bach arall, a mae'n 2 wythnos, sydd dweud, dwi dal i ddod i gapel. Ond ble roeddech chi Sul diwetha'r Sul cynt? Ble roeddech chi yn y cwrgweddi diwetha'r cwrgweddi cynt? Chi ddim yn gwybod, chi ddim yn deall. Dwi'n brysur yn mwynhau fy hunan. Dwi'n brysur yn sicrhau cyflog i fy mhlant a fy nheulu, mae'n bwysig. Mae cyfrifoldeb yna i. I wneud yn siŵr bod y gorau yn dod i fy nheulu fi. A gallu cyfynhau e. A falle bod popeth o ran nhw yn ymddangos yn iawn, dim problemau, dim salwch, dim problemau ariannol. I dweud y gwir i'r gwrthwyneb, maen nhw'n iach, maen nhw'n cael fwy amser i fynd am jog nawr, mwy amser i fynd i'r gampfa nawr, a maen nhw'n mynd i'r gampfa 2 gwaith yr wythnos, a maen nhw'n treulio awr a hanner yn y gampfa, mynd ar hyd ar y beic ac a rhedeg ar yr unfan, a neidio lan y lawr, a maen nhw'n mynd i'r nofio yn y pwll nofio, maen nhw'n neud hanner awr o'n nofio, ac yna maen nhw'n ymlacio, maen nhw'n neud hwn i gyd. Sdim amser i pethau Duw, sdim amser i pethau'r arglwydd. A mae popeth yn ymddangos yn iawn, a nawr maen nhw'n cael codiad cyflog. Pam? Mae'r bos wedi gweld. Oi, ti'n weithio'r da. Fe gei di fwy o gyflog, ond mae'n golygu bod ti'n gweithio ar y Sul. Ond i ti mor dda. Ac yna, iawn, mae rhaid i fi wneud. A hefyd nosweithiau mercher, a noswener, a nosad, neu be bynnag yw e. Ac yna ddim falle yn ystyried effaith hyn ar yr enaid,
A mae popeth yn ymddangos yn iawn, achos nawr mae'r cyflog yn mynd yn fwy. Nawr ni'n gallu cael tŷ gwell. Nawr gallu cael car fwy dibynadwy. Nawr gallu mynd ar wyliau er mwyn gallu adfywio'r batteries yna. Ac mae popeth yn ymddangos yn wych. Ac i chi'n cael popeth i chi moyn. Dal falle i ddod i gwrdd efallai, ond dim llawer, ond mae popeth yn iawn. Petai chi'n gallu siarad gyda'r rhai felly, a petai chi'n gallu cael nhw i fod yn onest am eiliad, a fel hwnna'n broblem, achos y tebygrwydd yw na fyddwch chi. Ond petai chi'n gallu cael nhw i fod yn onest, rhaid iddyn dystio hefyd ni chawsant gwir hapusrwydd. Mi fydde'r rhaid iddyn nhw dystio hynny, achos ni'n gwybod yn ôl gair Duw, mae dim ond yr rhai sydd yn gogoneddu Duw ac yn ei fwynhau am beth sydd wir yn hapus. Achos fedrwch chi ddim cael gwir hapusrwydd os nad ydych chi'n byw i ogoneddu Duw. Dyna'r pwrpas yn creuwyd ni. Ac mae unrhyw un sydd ddim yn gwneud hynny ddim wir yn hapus. Bod nhw'n dweud bod nhw, ond maen nhw'n gwybod lawr ym mherfeddion eu heneidiau nhw, dydyn nhw ddim yn fodlon i byd, dydyn nhw ddim yn hapus. Does dim heddwch ganddyn nhw. Maen nhw'n mynd o bleser i bleser, o gyflog i gyflog, o bob math o bethau. Ond does dim gwir hapusrwydd, bod nhw'n twyllo hunan i bod nhw. Dyna beth sy'n digwydd pan yn gwrthod cyngor y diwiol yn troi ffwrdd a dilyn cynllawiau byd a dilyn llwybr sydd yn ymddangos i wneud synwyr daearol cnawdol, ond yn gwrthod cyngor yr arglwydd. Mae'n od yn diwe bod ni fan hyn yn gallu dweud wrthyn ni, allan ni cynghori chi ba brifysgol i fynd iddo, heb edrych ar unrhyw prospectws prifysgol. Dim diddordeb yn y byd gyda ni wybod am y safon yr addysg. Ond allai ddweud wrthych chi lle mae'r capeli gorau. Cartrefi. Dydw i ddim yn arbenigwr ar dau na chartrefi, ond allai ddweud wrthych chi pa mor bell byddwn ni'n tybio gallwch chi fynd i ffwrdd o'r capel cyn bod e'n dechrau cael effaith ar eich enaid chi. Dwi'n cymryd lot i weithio hwnna mas. Dwi'n cymryd Apostol Paul i weithio hwnna mas. Pobl fel chi a fi, pobl cyffredin, yn gallu gweithio hwnna mas. Mae hyn yn arwain at newyn yr enaid. Eithyr efe anfonodd gilni i'w henaid. Dyna beth sy'n digwydd pan ych chi'n cael eich dymuniad. Pan ych chi'n cael popeth yn ei le. Mae'n anfon gilni i'w henaid. Be ddigwyddodd? Dyma be ddigwyddodd. Gwrandewch ar y geiriau yma. Mae'n erchyll. Dyma be ddigwyddodd. Fe nath Paul ddweud yn do. Mae sawl gweinidog wedi rhybuddio. Cwrddau pobl ifanc i ni wedi rhybuddio nos Sadwrn ar ôl nos Sadwrn ar ôl nos Sadwrn ac os oedd ar nos Wener ar ôl nos Wener ac ar ôl nos Wener i ni wedi rhybuddio a rhybuddio a rhybuddio pan o'n i'n cynnal nhw ar Pnawn Dydd Sul blynyddoedd yn ôl. Sul ar ôl sul ar ôl sul yn rhybuddio'r ifanc a ble maen nhw nawr pe tawn ni'n gallu cael tros olwg ar yr holl rai sydd wedi gwrando ar rhybuddion yn ystod oedfaon pobl ifanc. Ble maen nhw nawr? Llong ddrystiad yr enaid. Mae mwyafrif ohonyn nhw, unai mewn capeli sydd yn caniatáu bydolrwydd remp, neu wedi llwy'r ymadael a'i tystio a'i proffes yn y lle cyntaf. Yr union beth sydd fan hyn yn Actau. Dyma, mae hwn yn sôn am storm, ond gwrandewch yn fe. Allwch chi newid y storm i storm bywyd. Adnod 15. A phan gipiwyd y llong ac heb allu gwrthwynebu'r gwynt, ni amroesom ac a ddygwyd gyda'r gwynt, ac wedi ni redeg Goris yn Isfechan elwyd Claudia, braidd y gallaswm gael y bad. Yr hwn ac o dasant i fyny ac a wnaethant gynorthwyon gan wre Gysur llong oedd i tanu, a hwy yn ofni rhag syrthio ar sigyndraeth wedi gostwng yr hwyl a ddygwyd felly, a ni'n flin iawn arnom gan y dymystol. Dranoedd hwy a ysgafn hasant y llong, a'r trydydd dydd bwriasom, a'n dwylo'n hunan daclau'r llong allan. A phan na doedd, na hael, na ser yn ymddangos dros lawer o ddyddiau, a thymystol nid bychan yn pwyso arnom. Pob gobaith y byddem cadwedig a ddygwyd oddi arnom o hynny allan. Oedd y storm mor ofnadw. Yr oedd dros 200, bron 300 ohonyn nhw ar y llong. Yr oedd pob gobaith o achubiaeth wedi mynd. Roedden nhw'n aros i farw ar long. A mae'r sawl un wedi cael y profiad hynny. Mae'n erchyll yn dweud, allai'n dychmygu'r peth, mae'n ofnadw meddwl am peth.
Mae'n ddigon ofnadw meddwl bod chi yno yng nghanol storm ar llong Simson, ond i feddwl bod chi'n gwybod does dim gobaith, does dim bad achub yn dod mas i'ch helpu chi. Collon nhw pob gobaith o help, yn gwybod bod nhw'n mynd i farw. Gai ofyn, oes yna un sydd yn gwrando sydd wedi profi storm debyg yn yr enaid? Efallai eich bod wedi derbyn cyngor gan un diwiol blynyddoedd yn ôl, ond bellach wedi hen droi cefn ar hynny. Ond nid oedd fel y disgwylio chi, oeddech chi'n meddwl byddech chi'n hapus eich byd wrth i chi fynd yn hun. Ond dwi ddim wedi troi felly nag yw. Y mae'r baich yn pwyso ar eich enaid efallai, eich bod mewn ofn hyd yn oed. Treialon bywyd. Tragwyddoldeb efallai yn agosau. Ac fel yr rhai ar y môr, nid oedd modd gweld y ser, y lleiad, yr haul yn y dydd hyd yn oed ar gyfer dangos y ffordd. Dyma'r broblem i'r rhai oedd ar y llong. O hyn o beth nhw'n gallu penderfynu ba gyfeiriad o'n nhw fod i fynd. O'n nhw'n gallu gwneud dim byd am y peth. Ond doedden nhw ddim hyd yn oed yn gallu gweld ble roedden nhw. Doedd dim modd gweld y lleiad na ser ac yn y dydd haul. Siwr o fod, o'n nhw ddim yn gwybod y gwahaniaeth rhwng dydd a nos. Gymaint oedd tywyllwch y cymylau. A falle bod yna rhywun felly, ond nid yw e felly mewn bywyd. Pa mae rhywun yn profi'r argyhoeddiad yma, dydych chi ddim yn gwybod pa le i droi am help. Chi ddim yn gwybod pwy gall dangos y ffordd i chi. Efallai'n teimlo'n eog, efallai'n meddwl nôl 5 mlynedd, 10 mlynedd, 20 mlynedd yn ôl, ac yn cofio siarad ar ôl oedfa falle gyda'r gweinidog, yn gofyn am cyngor, a'r gweinidog yn rhoi cyngor i chi. Ond oeddech chi ddim yn licio'r cyngor, felly be wnaethoch chi? Dewis y byd. Ac 20 mlynedd wedi hen fynd heibio, ac nawr yn teimlo'r euogrwydd o peidio gwrando, ac nawr yn gweld treialon bywyd yn cynyddu ac yn cynyddu, falle salwch yn dod ar eich traws chi, a'r stormydd yn arw o'ch cwmpas chi. Ar effeithiodd y treialon hyn i'r llongwyr, i'r teithwyr, yr oedd wedi effeithio'n yn gorfforol, nid oedden nhw ddim yn gallu bwyta hyd yn oed. Ac oherwydd hynny, yr oedden nhw nawr mor wan. Nawr dychmygwch y sefyllfa. Sawl y cannoedd yma ar y llong. Yn wan yn gorfforol, llawn ofn yn disgwyl boddi. Am gyfle i Paul. Yr oedd Paul yn barod wedi rhybuddio nhw cyn yr achlysur, a nawr yr oeddent oll yn ofni am ei bywydau, a pan bydde Paul nawr yn siarad, yr oeddent yn gwybod fod llawer o'r hyn ar y buddioedd byddai'n digwydd wedi digwydd. Ond nid yw'n wir? Roedden nhw nawr yn gwrando ar Paul, roedden nhw'n siŵr o fod yn ei barchu fe cyn, ond nawr yn gwybod, ti'n iawn, nes ti rhybuddio ni, ac mae llawer o beth i ti di rhybuddio yn barod wedi digwydd. Felly nawr, roedd ganddynt le sicr i wrando, adnod 21, ac wedi bod hir y ddirwest, yna safodd Paul yn ei canol hwy, ac yddywedodd ha wir, chwiad y lasech wrando arna fi, a bod heb ymado o Creta, ac ennill y sarhad yma ar golled, ac yr awr hon yr wyf yn eich cynghori chwi i fod yn gysurus ar llong gyda tonau anferthol. I fod yn gysurus, canis ni bydd colled am einioes un ohonoch, ond am y llong yn unig. Sylwch, dyw e ddim yn ei cyrryddu nhw am byd o gwrando arno fe yn y lle cyntaf, ond y mae e yn ei hatgoffa nhw. Dyw e ddim yn gadael nhw i fynd heb atgoffa nhw o'r hyn maen nhw wedi wneud eich dewis chi oedd e. Pidwch chi a beo neb arall. Ond doedd ddim yn ei cyrryddu nhw. Doedd ddim angen cyrryddu nhw, mi roedden nhw nawr yn gwybod. Mae fel pan i'ch rhoi stŵr i'ch plentyn efallai, a chi'n gwybod ambell waith mi eisiau stŵr fwy llym. Achos dyn nhw ddim wedi dysgu'r wers efallai. Ond mae yna wahaniaeth yn y stŵr pan chi'n gweld ar i'w hynebau nhw, maen nhw wedi dysgu'r wers yn barod, ddim eisiau dweud yn byd. A mae'r golwg yn ddigon. Math yna o beth tybiwn ni sydd fan hyn. Roedd Paul yn gallu gweld ar i'w hynebau nhw. Maen nhw'n gwybod bod nhw wedi gwneud camgymeriad yn peidio gwrando. Ac felly nawr mae e yn dweud wrth nhw, cymerwch gysur. Cymerwch gysur. Ond nid dyna yw gras Duw.
Sawl gwaith y mae wedi agosau atoch chi, ac ymestyn allan ei fraich a chibol atoch chi, ac eto falle tro ar ôl tro i chi wrthod, troi cefn arno, dilyn cyngor arall, ond eto yma i ni'n darllen am eiriau o gysur ar roddodd Paul iddynt, na fydde niwed angeuol yn dod iddynt, at gyfnerthodd e hyn, do fe nath e bwysleisio. I eiriau trwy ddweud adnod 23, canisafodd yn fy ymyl y nos hon, angel Duw, yr hwn am piau, a'r hwn yr wyf yn ei addoli, gan ddywedyd, nac ofna Paul, rhaid i di sefyll ger bron Cesar, ac weler rhodes Duw i ti, yr rhai oll sydd yn morio gyda thi. Mae Paul yn tystio. Mae'n dweud, mae'r angel, yr arglwydd i dweud wrthai, fe fyddwch chi yn benodol, yn saff. Fydd neb yn colli ei bywyd nhw. Fydd neb yn cael ei brifo. Fydd y llong yn mynd, ond fyddwch chi'n iawn. Peidiwch ag ofni, cymerwch eich cysuro. Mae'n tystio fan hyn, mae Paul yn tystio iddo gredu yn ei Dduw. Mae'n dweud fan hyn, mae'n pregethu iddyn nhw, dwi yn credu yn fy Dduw, yn ei ragluniaethau, yn ein cadw ni'n ddiogel, ond hefyd mae'n cyfeirio at ei Dduw, fel un y gallen nhw ymddiried ynddo. Mae'n gweld cyfle fan hyn, mae'n dweud wrthyn nhw, chi'n gwybod y Duw sy'n mynd i cadw chi'n saff? Yw'r Duw anfonodd y storm yn y lle cyntaf. A nawr mae e'n mynd i cadw ni'n saff. Dyma'r Duw dwi'n ymddiried, nid yn unig fy nghorff a fy ymgylchiadau dyddiol i, ond yn y Duw yma dwi'n ymddiried fy enaid ynddo, ac mae drws wedi agor iddo. A meddyn nhw ymddiried i hyneidio ynddo fe yn yr arglwydd. Adnod 15, am hynny hawir cymerwch gysur, cynnes yr o'i fi yn credu i Dduw. Mae felly y bydd yn ôl y modd y dywedwyd i mi. Mae Paul yn dweud, cymerwch gysur, cynnes yr o'i fi yn credu i Dduw. Mae felly y bydd yn ôl y modd y dywedwyd i mi. Mae Duw yn ffyddlon i'w addewidion e. Os yw Duw yn dweud yna mae'n gwneud bob tro, dyw e ddim yn gallu methu, dyw e ddim yn gallu torri e addewid e. Mae yn Dduw ffyddlon i'w air am gyngor i chi. Mae'r arglwydd yn ffyddlon i'w addewidion. Mae'n llawn trigaredd. Efallai rhywun yn gwrando ar y we. Efallai 20 mlynedd yn ôl efallai wedi cael cyngor gan mam neu dad, neu gweinidog, neu athro, neu athrawes ysgol Sul. Ac fe wrthodon nhw'r cyngor a camu'r byd. Efallai'n meddwl ei bod nhw tu hwnt i faddeuant. Ond dyw hwnna ddim yn yr ysgrythyr nag yw. Achos be ni'n deall fan hyn yw'r rhai o gwrthododd wrando ar gyngor, a be sy'n digwydd? Mae Paul yn dweud wrthyn nhw, cymerwch gysur. Ac efallai rhywun sydd yn gwrando, ar ôl blynyddoedd o grwydro yn yr anialwch, cymerwch gysur. Mae yna gysur fan hyn i chi, mae'r arglwydd yn ffyddlon i'w addewidion. Mae'n holl alluog, mae'n abal i wneud yr hyn oll y dymuno. Ond hefyd fe all achub eich enaid, o grafangau Satan ei hun, o nerth pechod, o golledigau tragwyddol. Sut mae e wedi gwneud hyn? Fe anfonodd e Iesu Grist yn do. Dyna be fydde Paul wedi dweud wrth rhain ar y llong yn siŵr i chi. Anfonodd y tad ei fab Iesu Grist, ac fe gyflawnodd yr arglwydd Iesu Grist, yr holl gyfraith yn ein lle ni. Fe gyflawnodd e fel na allwn ni wneud hynny, ond fe nath e gyflawni fe'n berffaith. Fe ath e'r groes oherwydd ei methiant i gadw'r gyfraith, ac fe gafodd Iesu ei groesolio, ei gosbi am ein pechodau ni. Ac felly rhoddodd yr addewid. Addewid y gwebu Paul gellir ymddiried ynddo. Un o fy hoff adnodau i, gwrandewch ar hwn, Ioan 6 adnod 37. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, ar hwn a ddel ata fi, nisbwria fe fallan ddim. Dyna i chi addewid. Mae'r arglwydd yn ffyddlon i'w addewidion e. Mae e wedi dweud, os ych chi'n gwrando, falle ar y we, ac wedi crwydros hanner canrif hyd yn oed, ac wedi gwrthod y cyngor, ac wedi ymdrybeiddi mewn pob math o bechodau, ac wedi bod yn codi dwrn at Dduw, ac yn meddwl eich bod y tu hwnt i obaith. Wel, y cysur fan hyn, yw mae'r arglwydd yn ymestyn allan ei fraich atoch chi, ei fraich o ras, ac yn dweud, y sawl a ddaw ata fi nisbwria fe fallan ddim. Mae'r addewid dal yn wir, mae e dal yn ffyddlon i'w air.
Ac os ych chi'n dweud, ond dwi wedi crwydro, ond does dim os yno. Mae'r arglwydd wedi addo, dyma be mae Paul yn dweud am hynny, ha wir, cymerwch gysur, cynnes y rwy fi yn credu i Dduw, mae felly y byd yn ôl y modd y dywedwyd i mi. Os ydy Duw yn dweud yna mae'n cadw at ei air, ac felly y sawl i ni'n gallu dweud yn ôl Ioan, a ddaw at yr arglwydd, ni fydd troi i ffwrdd. Ni fydd yr arglwydd yn troi o'r un enaid sydd yn ceisio. Wel, yn fyr i orffen. Cymerwch eich rhybuddio hefyd. Mae yna gysur, ond mae yna rybudd. Mae yna wers bwysig ar ddiwedd yr adroddiad yma yn yr Actau. Roedd rhai o'r carcharorion ar ôl cyfnod o bythefnos ar y llong yn y stormydd mwyaf erchyll yn ystyried ffoi pan yn teimlo'n anobeithio. Heb rando ar eiriau Paul, chi'n gweld adnod 27 ac wedi dyfod y bedwaredd nos ar 10, fe a ddigwyddodd a ni yn morio yn adria ynghylch hanner nos dybied o'r morwyr ei bod yn nesau i ryw wlad. Fe wnaethon nhw benderfynu unwaith eto beth sydd ore. Yn meddwl. Ond mae Paul yn rhybuddio, gwrandewch ar adnod 31, dywedodd Paul wrth y cynwriad a'r milwyr, onid erys y rhai hyn yn y llong, ni ellwch chwi fod yn gadwedig. Os nad ydych chi'n aros yn y llong, yna fedrwch chi ddim fod yn gadwedig. Dyma be mae'r arglwydd wedi dweud. Fe fyddwch chi yn y llong, fe fyddwch chi'n saff. Peidiwch chi a mentro mynd allan y trio achub eich hunan. Dyma'r unig lle. Efallai bod yna rhai'n meddwl bod yr amser wedi mynd heibio. Efallai'n dweud eich bod wedi rhoi cyfle i'r efengyl. Chi'n clywed llawer yn dweud hyn yn dydych? Wedi rhoi cyfle i'r efengyl fel plentyn a doedd e ddim i chi. A rhai'n dweud eich bod wedi gweddio a gweddio a doedd dim ateb i fy ngweddiau fi. Chi'n clywed nhw, doedden nhw ddim wedi gweddio naddo, ond maen nhw wedi dweud rhyw eiriau. Ddim eisiau'r ateb. Maen nhw wedi dweud, dwi eisiau bod yn Gristion, neu beth bynnag yw'r ffordd syml o weddio fe, ond ddim wir eisiau bod yn Gristion, achos o'n nhw eisiau mynd i'r parti hefyd. O'n nhw eisiau meddwi, o'n nhw eisiau yfed, o'n nhw eisiau gallu fod yn anfoesol, o'n nhw eisiau cydfyw, o'n nhw eisiau cael swydd gwell, o'n nhw eisiau holl beth yna, dwi eisiau'r holl beth yna, ond dwi eisiau bod yn Gristion hefyd. Ac os nad yw'r capel yma'n roed e fi, a'i capel arall, a mae'r mwyafrif o capel eraill yn roed e iddyn nhw dydyn yma. Ond yna, os nhw'n ffeindio nad yw'r capel yna'n roed iddyn nhw, ewn nhw i'r byd. A chi'n dweud eich bod chi wedi rhoi cyfle, bod chi wedi trio, ac yna chi wedi dod i'r pwynt i chi'n meddwl, na, dwi'n mynd. Roedd y carcharorion wedi bod ar y llong am bythefnos, a meddwl cymryd materion i'w dwylo i hunan, ac yna fe ddath yr hybydd gan Paul. Efallai bod yna un yn gwrando, mewn angen o'r fath gyngor. Ga i ddweud hyn wrthych chi cyn cloi, un ffordd sydd yno, un a ddewid o fywyd tragwyddol, a hwnnw trwy Iesu Grist, a rhai dod ato fe, a rhai dod yn waglaw, rhai dod a troi cefn ar y byd a'i bleserau a phechod, ac erbyn hynny os ych chi gwir wedi cael profiad o argyhoeddiad o bechod, i chi eisiau troi i ffwrdd o'r byd, dyw e ddim yn aberth i chi. A rhai dod at Grist yn waglaw, a dim ond ato fe, ddim yn dod gyda'r rhestr hir faith o'ch gweithredoedd chi na, chi'n dod yn waglaw, ac chi'n dod yn llwythog, yn flinderog, yn eog, ac yn flin yn edifarhau. Credodd Paul yn ei ddiw, ei fod yn ffyddlon i wair. A roedd Paul yn sicr bod yr arglwydd yn ffyddlon i wair. Ac felly dyna wrth gloi yw'r cyngor i chi. Cymerwch eich rhybuddio, peidiwch chi a penderfynu'r ffordd eich hunan. Peidiwch chi a meddwl ofyn a'i fentro dilyn cyngor y byd. Peidiwch chi a meddwl ofyn a'i ddewis rhyw lwybr arall a dod nôl o cymerwch eich rhybuddio. Does dim cadwedigaeth ond mewn un, a hwnnw yw'r arglwydd Iesu Grist. Cymerwch gysur. Ond dyma'n gobeith ni. Yw bod yna rhai sydd yn gwrando, sydd efallai'n teimlo bod nhw mewn storm mwyaf garw ei bywyd nhw erioed. A'r ofn tragwyddoldeb yn agosau, wel y cyngor yw hyn, cymerwch eich cysur, mae yna obaith, mae yna achubiaeth. Os ych chi'n dod at Grist, os ych chi'n dod yn waglaw ac yn pwyso'n llwyr arno ef, mae yna obaith. Mae yna obaith o fywyd tragwyddol, mae yna obaith o heddwch cydwybod. Dewch at Grist, am hynny. Ha wir, cymerwch gysur,
Cynnes yr wyf fi yn credu I Dduw, mae felly y bydd yn ôl y modd y dywedwyd I mi. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd. I ni yn diolch I ti am ffordd iachawdwriaeth ac yn gweddio Dduw mewn stormydd bywyd. Yr rhai mwyaf garw y bydde di trwy dy ras yn ymestyn allan dy fraich a chibol ac yn achub eneidiau hyd yn oed heddi. Tyrd gweithio yn ein plydd. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, tra ar eich eistedd, gen I wrando ar recordiad I orffen ein gwasanaeth, emyn rhif 303, pam, o pam bechadu'r cyndyd, pam y colli den a'i drud, mae dy greuwr heddiw'n gofyn, pam yr ymgyndynu cyd. 303 gen I aros ar ein eistedd. Yn awr bydd wedi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen. I'll be extremely